Эй, ятлӑ та сумлӑ ентешӗмӗрсем! Хаклӑ та сумлӑ хурӑнташӑмӑрсем! Уй-уй урлӑ, ял-ял урлӑ инҫе ҫула ҫывӑх туса килнӗ куҫ тулли аякри тӑванӑмӑрсем! Тутар тусӑмӑрсем, илӗртӳллӗ ирҫесем, маттур мӑкшӑсем, вӑрӑм вырӑссем, кӳршӗ пушкӑртсем, тӗрлӗ халӑх ҫыннисем! Сире ҫӗр чӑмӑрӗ пек анлӑ, уйӑх пек ҫутӑ, хӗвел пек ӑшӑ, акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе, ҫӑлкуҫсенче тапса тӑракан шыв пек тӑрӑ, ылтӑн вӗлле хурчӗн пылӗ пек пылак, ҫу пек сарӑ, кӑпӑш ыраш ҫӑкӑрӗн ырӑ шӑршиллӗ ӑшӑ салам! Эпир пурне те халӑх еткерлӗхӗн ылтӑн ҫӳпҫисем уявӗнче хапӑл тӑватпӑр. Пурсӑра та сире пирӗнпе юрласа-ташласа, выляса-кулса савӑнмашкӑн чӗнетпӗр. Чӑваш Енре фольклор ӑслӑлӑхӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче аталанма пуҫларӗ. Халӑх юррисене юрлакан чи пӗрремӗш ушкӑнсенчен пӗри вӑл Шупашкарти Уяв фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Ҫак ушкӑна халӗ мӗнпур ватӑ-вӗтӗ пӗлет. Мӗншӗн тесен вӑл кашни ҫынна хӑйӗн капӑр тумӗпе, янкӑр сассипе, илӗртӳллӗ ташшипе чӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ тӗрлӗ конкурсра яланах ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ пирӗн Уяв фольклор ушкӑнӗ. Халӗ ҫемье пурнӑҫӗнчи паллӑ пулӑмсем те Уяв фольклор ушкӑнӗсӗр иртмеҫҫӗ темелле. Юбилярсене савӑнтарма уявсене чӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурта куҫакансене саламлаканӗсем те, вӗсене вӑрӑм кун-ҫул сунаканӗсем те уявсем. Ывӑла авлантармалла-и, кӳршӗ яла хӗр ҫураҫма каймалла-и? Кунта та хисеплӗ уяв юрӑҫисем айккинче юлмаҫҫӗ, туй та тӑваҫҫӗ, хӗр салмине те астивеҫҫӗ. Уяв фольклор ушкӑнне ҫакӑн пек ҫитӗнӳсем патне илсе ҫитерекенӗ, паллах, унӑн ертӳҫи Зинаида Алексеевна Козлова. Калитовӑн алӑ ҫупса Зинаида Алексеевна сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пынӑ май 31 ҫул хушши уяв фольклор ушкӑнне ертсе пырса чӑваш культурине пӗтӗм тӗнче шайне ҫитерме пултарнӑшӑн тав сӑмахӗ калама сцена ҫине Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ ҫумне Вячеслав Николаевич Оринова тата Шупашкар хулин пӗлтерӳллӗ культура учрежденисен системин культурӑпа кану еккипе ӗҫлекен директорӗн ҫумне Галина Николаевна Балахничевӑна чӗнетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ ӗҫтешсем. Чӑнах та пирӗн ҫемьере паян уяв. Ҫемье тесе калатӑп эпӗ пӗтӗм Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗрен халӑх ҫыннисене. Эпир туслӑн пӗр йышра пурӑнатпӑр. Хӑвӑрах пӗлетӗр, 128 тӗрлӗ йышши халӑхсен ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ тӑван республикӑмӑрта. Ну, тӗп халӑх вӑл, паллах, эпир чӑвашсем. Пирӗн пирки ӗнтӗ пӗтӗм тӗнче пӗлет, Тӗнче шайне ҫӗклекенсем вӗсен ячӗсене пирӗн каласа тӑма та кирлӗ мар, пурте пӗлетӗр. Иван Яковлевич Яковлевран пуҫласа татах та шаларах, тарӑнрах илес пулсассӑн хамӑрӑн элтепӗмӗрсене те асӑнма пулать. Вӗсем пулман пулсан, вӗсем Пӗр чӑмӑр пек, пӗр ҫемьери пек хӑйсем тытӑнса пурӑнман пулсассӑн эпир паянхи кун чӑвашсем пурӑнаттӑмӑрччӗ-ши? Паянхи кун эпир хӑюллӑн калама пултаратпӑр пирӗн хамӑрӑн чӗлхемӗр пур, ҫав тери илемлӗ чӗлхе, ахальтен мар калаҫҫӗ, Пин, 100 000 сӑмах, 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ тесе пирӗн Чӑваш Республики пирки. Чӑнах та, эпир пуян халӑх. Ҫӗр пуянлӑхӗпе мар, чи пысӑк пуянлӑх вӑл халӑх. Халӑх чунӗ, халӑхӑн кӑмӑл-сипечӗ. Эпир чӑннипех те ку енӗпе мухтанма пултаратпӑр. Кӑҫалхи ҫул тӑван республика эпир пурте пӗрле ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тесе пирӗн ертӳҫӗмӗр Михаил Васильевич Игнатьев пӗлтернӗччӗ иртнӗ ҫул вӗҫӗнче. Ҫак сӗмпӗле пирӗн кӑҫалхи ҫул иртрӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗпе Раҫҫей киноискусстви ҫулталӑкӗ тесе ну, савӑнтарма, хамра хамӑр савӑнтарма пултаратпӑр эпир. Хамӑр тӑрӑшнипе, чӑннипех те 90 ҫул иртсессӗн Чӑваш кино студине йӗркелесе ятӑмӑр. Тӑванӑмӑрсем, мӗн тери пысӑк савӑнӑҫ, чӑнах та, хӑҫантанпа ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Хамӑрӑн чӑваш киновӗ аталанса пырать. Ӗҫ ҫулталӑкӗ тенӗрен кашни ҫын, кашни ҫыннӑн хӑйӗн профессийӗ. Ӗҫлемесӗр ҫын пурӑнаймасть, паллах. Эпир ӑна питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫӗнче тӑрӑшса ӗҫленипе, чунне парса ӗҫленипе ҫеҫ чӑн-чӑн илем сӑн-пите те, кӗлеткене те, чун-чӗрене те кӗрет. Пире, чӑвашсене, ку енӗпе мухтаҫҫӗ. Ыттисем, ыттисем каланине илтес пулать. Апла пулсассӑн ҫак пуянлӑха, ҫак ылтӑн ҫӳпҫене пирӗн яланах тытса пырасчӗ, упрасчӗ, ҫухатас марччӗ. Ӑна пирӗн хамӑрӑн ачамӑрсене, ачисен ачисене, мӑнуксене парса хӑварасчӗ. Паллах, фольклор уявӗ Ылтӑн ҫӳпҫерен ятлӑ. Кунта хамӑр тӑван республикӑран кашни кӗтесрен тенӗ пекех пуҫтарӑннӑ пирӗн ӗҫтешсем савӑнтарать. Чӑннипех те савӑнтарать. Ҫак юхӑм вӑл хӑй вӑхӑтӗнче, каларӗҫ ӗнтӗ ертӳҫӗсем, 80-мӗш ҫулсенче аталанма пуҫларӗ тесе чӑнах та ку ӗҫе пуҫарса яракан унччен ӗҫ туман тесе каламалла мар. Пирӗн ӑсчахсем, кунта акӑ Михаил Григорьевич Кондратьев профессор ларать, Александр Аркадьевич Осипов вӗсем ученӑйсем тухса ҫӳренӗ, унччен те тухса ҫӳренӗ, композиторсем те. Пултаруллӑ композиторсем, вӗсем профессиллӗ композиторсем те хӑйсен ӗҫӗнче фольклора, халӑх, халӑх ҫак ылтӑн ҫӳпҫери пуянлӑха тӗпе хурса хӑйсен пултарулӑхне йӗркелесе пыраҫҫӗ. Анчах та фольклор юхӑмӗ, эп ӑна чӑннипех те сирӗнпе килӗшетӗп, ҫамрӑксем эсир каларӑр, ӑна Зинаида Алексеевна Козлова ячӗпе ҫыхӑнтаратпӑр. Хаклӑран та хаклӑ аппаҫӑм Зинаида Алексеевна. Капашсӑр пысӑк ӗҫ турӑр эсир. Ҫав тери ӑҫта кӑна миҫе пин ҫухрӑм ҫӳремен-ши эсир? Хамӑрӑн тӑван республикӑра кӑна ҫеҫ мар, ытти регионсенче пурӑнакан тӑвансем патне ҫитсе те унти хамӑрӑн тӑвансен юрри-кӗввисене пуҫтарса килсе хут ҫине ҫырса нотӑсемпе халӑх патне ҫитерни. Анчах та ӑна пӗччен тума май ҫук. Сирӗн хӑвӑрӑн хуть те мӗнле пулсассӑн та кашни ҫыннӑн команда текенни пулмалла вӑл. Ак вӑл сирӗн команда тӑрать. Мӗнле маттурсем ҫак командӑпа эсир ӑҫта кӑна ҫитмен. Ну, ют патшалӑх Парижран пуҫласан те ӑҫта, ну, ҫитмен вырӑнта юлман пулӗ. Хаклӑ хӑнасем килеҫҫӗ, вӗсене кӗтсе илмелле яланах пирӗн уяв ансамбль. Тин кӑна Мускава кайса килчӗҫ вӗсем, тин кӑна Самарӑна кайса килчӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр та культура министерстви пӗчӗк, пӗчӗк парне турӑмӑр калама юрать пулин те, Зинаида Алексеевна, ҫапла вӗт-ха. Ну, татах тумсене илемлетме, татах та илемлетме, ахаль те илемлӗ пирӗн чӑваш тумӗ. Ҫак уяв ушкӑна Чӑваш Республикин культура национальноҫӗн ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви нухрат уйӑрса пачӗ. Каламастӑп мӗн чухлӗ пулнине, вӑрттӑнлӑх пултӑр. Пурне валли те ҫитет тесе каласшӑн эпӗ. Вот вӗсем тивӗҫлӗ, тивӗҫлӗ чӑннипех те ҫак парнене. Тавах, Зинаида Алексеевна, каҫарӑр тӑванӑмӑрсем, тен, ытларах калаҫрӑм пулӗ. Кӑна эпӗ каламасӑр пултараймастӑп, мӗншӗн тесессӗн чун-чӗрере пысӑк савӑнӑҫ. Ҫак Зинаида Алексеевна вӑл хӑйӗн вӗренекенӗсем, вӗренекенӗн вӗренекенӗсем халӗ ушкӑнсене ертсе пыраҫҫӗ, Зинаида Алексеевна. Ҫавӑнпа та сире Турӑ сывлӑх патӑрччӗ. Тавах сире. Ҫӗре ҫити пуҫ таятӑп пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпе. Вӑл каларӑмӑр ӗнтӗ ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тесе. Чӑннипех те мӗн тери пысӑк ӗҫ вӗт-ха вӑл культура ӗҫченӗ туса пыракан ӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн культура пулмасассӑн нимӗн те аталанаймасть тӑванӑмӑрсем. Экономика та, ял хуҫалӑхӗ те мӗншӗн тесессӗн культура вӑл этемӗн чун-чӗрипе ҫыхӑннӑ. Чун-чӗрипе, чун-чӗрере килӗшӳлӗх пулмасассӑн мӗнле вӑл ҫемьере те, ӗҫре те ним те ӑнмасть, пулмасть сана питӗ, питӗ лайӑх пӗлетӗр. Ҫавӑнпа та пурин чун-чӗринче те килӗшӳлӗх пултӑр, юрату пултӑр, ӗҫченлӗх пултӑр, хамӑрӑн чӑвашлӑха ҫӳлте тытса пырасчӗ. Пирӗнпе пирӗн ачасем те, мӑнуксем те кайран вӑхӑт иртсен тав сӑмахӗ калать. Тавтапуҫ пирӗн асаннесемпе асаннесене, кукамайсемпе кукаҫисене тесе. Сывлӑх пултӑр, Зинаида Алексеевна! Уважаемая Зинаида Алексеевна, в жизни каждого человека есть такие события, которые оставляют след на долгую жизнь. И 2016 год, он именно для вас, мне кажется, стал таким годом, запоминающимся. С марта месяца в городе проходили множество прекрасных мероприятий в вашу честь, в юбилейную вашу дату. И мы, централизованная клубная система города Чебоксары, при Управлении культуры и туризма администрации города Чебоксары рады, что с 2011 года вы ведете свою деятельность с таким прекрасным ансамблем «Уяв» именно в нашем учреждении. Мы рады, что в городе и в республике есть такая талантливая женщина. Это гордость наша. У вас прекрасное сердце, огромное, доброе. У вас любовь к чувашской культуре – это отрадно, и вы передаете свои знания, свою любовь именно преданным людям, которые стоят рядом всегда с вами. Это народный фольклорный ансамбль «Уяв» и ваши поменьше подопечные – это студенты. Много хочется сказать, но было много сказано. Я придерживаюсь и поддерживаю все эти слова, сказанные Вячеславом Николаевичем, потому что фольклор и Козлова Зинаида Алексеевна – это одно целое. И централизованная клубная система в лице Любовь Ивановны Кузнецовой и от нашего дружного коллектива мы не устаем все время в любые мероприятия, связанные с фольклором и не только, выходить на сцену и вас поздравлять от всей души. Но у вас есть еще один дар. Вы знаете, какой? Вы какая-то магическая, вы владеете магией, потому что вы всегда заряжаете энергией всех, кто рядом с вами. Вы энергичная сама, и вот когда я всегда прихожу на ваши концерты и сижу в зрительном зале, мне хочется выходить вместе с ансамблем, танцевать, петь, и хочется делать отрадные дела, проекты писать, то есть вы еще заряжаете всех энергией, любовью, и хочется сказать здоровья вам на долгие годы, вам и вашему ансамблю. Спасибо! Мы вас любим, вы наша гордость. И эти бурные аплодисменты вам. Зинаида Алексеевна сценӑна пӑрахӑр-ха тархасшӑн. Сире вара малла халӗ уяв фольклор ушкӑнӗ салам сӑмахӗ каласшӑн. Каялла чӗнсе хӑварас пулать. Зинаида Алексеевна, пирӗнтен салам сӑмахӗсене кӗтесшӗн мар-им вара эсир? Хисеплӗрен те хисеплӗ, ырӑран та ырӑ, юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑр Зинаида Алексеевна. Эпир сире. чӑваш фольклорӗн амӑшне паянхи уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Малалла та эсир хӑвӑн хӑвӑрӑн пултарулӑх ҫулне туптаса пырӑр. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем сирӗн пурнӑҫланса пыччӑр. Енчен те эсир ҫак ҫула ҫитиччен ырлӑхшӑн пурӑннӑ пулсан, малаллахи пурнӑҫа пурлӑхшӑн пурӑнса пӑхӑр. Ырлӑхпа пурлӑха тытса пыма сывлӑх пултӑр сирӗн. Эсир вӗрентнӗ юрра-ташша чӑваш халӑх юррисене, чӑваш халӑх ташшисене эпир пӗтӗмпех хамӑрӑн чӗре варринче усратпӑр. Тата та малалла нумай юрӑсем чӑваш халӑх юррисене янраттармалла пултӑр пирӗн. Чӑваш ташшисене тапӑртаттарса ҫак сцена ҫинче сикмелле пултӑр пирӗн. Пӗтӗмпех Зинаида Алексеевна пулӑшнипе эпир сирӗнтен тата нумай ҫӗнӗ юрӑсем кӗтетпӗр. Зинаида Алексеевна, эпир сире питӗ юрататпӑр. Эсир пирӗн анне. Сирӗнпе мухтанатпӑр. Пӗтӗм чӑваш ҫӗршывӗпе, чӑваш ҫӗршывӗпе анчах мар, пӗтӗм тулаш енче пурӑнакан чӑвашсем пурте пӗлеҫҫӗ ӑна. Чӑн-чӑн фольклор амӑшӗ. Айтӑр-ха тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр ҫакӑн пек ӗҫчен те пултаруллӑ хӗрарӑма. Аталанса тӑрать вӑл тата эпир Юрай ансамбльтен халӗ пӗле саламласа парар-ха. Сире Зинаида Алексеевна ҫавӑн пек уяв ячӗпе саламлатпӑр, ырлӑх, сывлӑх, телей сунатпӑр. Сирӗнпе мӗнле калама мухтанатпӑр. Тавтапуҫ сире пуриншӗн те, пире ҫавӑн пек юраташа вӗрентнӗшӗн, пире ҫавӑн пек усал енне кайма паманшӑн, вӗрентсе кӑларнӑшӑн, пуриншӗн те ӗнтӗ. Студентсен ячӗпе те ҫак студентсем хӑйсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, сирӗнпе тӗнче мухтанать. Ҫапла яланах пире савӑнтарса юрӑ-ташша вӗрентсе тӑмалла пултӑр. Аплодисменты! Дорогая Зинаида Алексеевна, мы ансамблем Юрай хотим вам пожелать мира в душе, терпения и здоровья. Живите красиво, ярко, вдохновенно для себя, для внучек и детей. Ваш опыт уникальный не пропадает зря. А когда-то вы начинали с нуля. Теперь вы на вершине своей профессии. Мы вас очень любим и уважаем. Спасибо вам. Каҫару ыйтап хамӑр студентсемшӗн чӑвашла калаҫманшӑн. Вӑл ку Ульяновск чӑвашӗ тин чӑвашла калаҫма вӗренет, питӗ лайӑх вӗренет. Халӗ уявсен саламӗ. Зинаида Алексеевна, вӑл Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн профессорӗ, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Вӑл ертсе пыракан студентсен Юрай фольклор ушкӑнӗ те уявран кая юлмасть тесе шутлатпӑр. Халӗ вара сцена ҫине Юрай фольклор ушкӑнне тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Алексеевна хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне халӑх йӑли-йӗркине тӗпчесе сарас ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Хӑйӗн студенчӗсенче те ҫав туртӑмах ҫуратма тӑрӑшать. Халӗ вара пултаруллӑ ертӳҫе саламлама сцена ҫине Зинаида Алексеевна патӗнче пӗлӳ илнӗ студентка Наталия Витальевна Арсентьева Шупашкар районӗнчи Телей фольклор ушкӑнӗпе тухать. Хаклӑран та хаклӑ Зинаида Алексеевна, юратнӑ пирӗн иккӗмӗш анне. Эпӗ мӗн каласшӑн ӗнтӗ, тавтапуҫах сире ҫавӑн пек педуниверситета хӑвӑр патне юрлама, ташлама вӗрентме илнӗшӗн. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех мӗн калас килет ӗнтӗ, хамӑр юрлама вӗреннӗ, ташлама вӗреннӗ вӑхӑтра уяв ансамбле ҫӳресе, 10 ҫул ҫӳресе, халь ӗнтӗ хамӑн телей халӑх фольклор ушкӑнӗ пур. Зинаида Алексеевна пулман пулнӑ пулсассӑн, ҫапла вӗт халь ӗнтӗ, ҫавӑн пек ансамбль пирӗн вӑл тоже пулас ҫук. Эпӗ мӗн каласшӑн? Хам питӗ юрататӑп халӑх юрри-ташшисене юрлама, ташлама. Хам савӑнаттӑмччӗ яланах уявра юрланӑ, ташланӑ вӑхӑтра. Кайран вара Зинаида Алексеевна пек ӗнтӗ руководитель пулсан савӑнаттӑмччӗ ҫавӑн пек ҫынсене хам йӗри-тавра пуҫтарнӑ, пуҫтарма пултарнӑшӑн. Вӗсем ҫавӑн пек сцена ҫинче тухса юрлама, савӑнма халӑха пултарнӑшӑн ҫавӑн пек тавтапуҫах сире, питӗ, питӗ тавтапуҫ. фольклор ушкӑнӗ, илемлӗх ертӳҫи Наталья Витальевна Арсентьева, Шупашкар районӗ. Халӗ Зинаида Алексеевна Козловӑна саламлама ун патӗнче вӗреннӗ Алевтина Андреевна хӑйӗн Укӑлча фольклор ушкӑнӗпе сцена ҫине тухать. Кӗтсе илӗр, Укӑлча фольклор ушкӑнӗ! Укӑлча фольклор ушкӑнӗ пулчӗ сцена ҫинче. Халӑх юрри, халӑх чунӗ тетпӗр. Унта чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, йӑли-йӗрки, кӑмӑл-туйӑмпе шухӑш-ӗмӗчӗ сӑнарланнӑ. Чӑваш юрринче халӑх вӑйӗ, халӑх халӗ, ӑна пирӗн ҫухалма, манӑҫма пама юрамасть. Тӗрӗс калатӑн, Мила. Ку таранччен мӗн упранса юлнине малалла та аталантарсах пырасчӗ. Эх, ҫав вӑхӑт тенине ма каялла ҫавӑрма ҫук-ши? Куҫпа та пулин, ӗлӗк чӑвашсем пӗр кунӗ мӗнле иртнине курсан мӗнле аван пулнӑ пулӗччӗ. Енчен те санӑн хамӑрӑн несӗлсен пурнӑҫӗпе паллашас килет пулсан, тархасшӑн, сана валли тата куракансем валли чӑвашсен пӗр кунӗ. пол. Ниме пуҫтар, ӗҫе йӗркеле. Нимене, нимене, тӑванӑмӑрсем, нимене. Ял-йыш та пускил нимене. Та-да-да болен не мене. Эсӗлететне кавреле, ҫынсем каяш нимене, эх, кумма колене, каярга кумма немене. Немене, немене, тӑванӑмӑрсем, немене. Ял-йыш та пускил немене. Та-да-да болин, немене. Атьӑр пурте немене, пӗрне-пӗри пулӑшар. Эх, пурте немене, ял-йышпа тухса пулӑшар. Эй, аслӑ Турӑ, килле, ӗҫлеме вӑй-хал пар пире. Эй, шутӑррисам, ырӑсам, пирӗн ӗҫе йышӑнӑр, ҫырлахӑр. Ҫырлахӑр. Канҫӗрлессе хутшӑнасса хӑвӑр парса тӳлеппӗр. Ытлӑ-ҫитлӗ пултӑр-и, кӗмӗл парса тӳлеппӗр. Ҫирӗп лартӑр, ӗмӗр лартӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. О, пӗрре! О, иккӗ! О, виҫҫӗ! О, тӑваттӑ! О, пиллӗк! О, улттӑ! О, ҫиччӗ! О, саккӑр! О, тӑххӑр! О, вуннӑ! Ӗҫне турӑмӑр, ниме пӑтти тумалла. Эй, ҫӳлти Турӑ, ан пӑрах пире, ҫырлах. Ҫырлах. Эй, ватӑсам, пиртан уйрӑлса кайнисам, килӗр, пирпа пӗрле ӗҫсе ҫийӗр, пурин умӗнче те пултӑр. Сир нумра пурри, сир нумра пултӑр, ҫырлахӑр. Ҫырлахӑр. Эй, ниме халӑхӗ, хура халӑх, Тав сыра пыра пулӑшнишӗн, хӑлҫӑрусам сурансӑр пулччӑр, Турри сыра сывлӑх патӑр. Ӗҫӗр, ҫийӗр, савӑнӑр, мӗн пурри паҫӑрлахӑр. Тав сыра, ирӗк сыра. Эй, тӑванасам! Давай пурнар сакӑр мӑн ҫул, сакӑр мӑнпа мӗн тӑвас? Давай пурнар такӑр мӑнна. Эй, тӑванасам! Давай пурнар такӑр мӑн ҫул, Тӑрӑр унпа мӗн тӑвас? Тавай пурнар пӗр ҫул. Эй, тӑвансам, тавай пурнар пӗр-ик ҫул. Икӗмӗрпе мӗн тӑвас? Пӗрне лайӑхпа ирттерес. пытартӑм-ха. Килсе килсе килчӗ, тӑвансем чылай килеҫҫӗ пулать. Килчӗ, килчӗ, лайӑх хӗрен. А, сыры пиҫнӗ. Юрласа ҫыр, апла ҫыр. Лашисене курӑр. Ҫакӑнтан вырнаҫтарӑр. Вак килеҫҫӗ те пулмалла. Сассисем илтӗнеҫҫӗ. Тата килӗр, кӗрӗр, кӗрӗр, тӑрхашӑн кӗрӗр. Салтак парне, аннӳрен. А килӗр, килӗр, эсӗр те кӗрӗр. Атсан вӗренне хаманран. Вот ҫапла. Так, Вот, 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 лайӑхрах, лайӑх. Вот. Тепре пуҫлатар халӗ кун пек. Тепре, тепре. Текат, халякат, текат, тупла. Вот ҫапла. Лайӑх. Вот. Ну, пакуликпен. Вӗрен. Вӗрен, вӗрен, вӗрен. Ҫул пурри пултӑр, чипер кайса килмелле пултӑр пур. Вот, вот. Ватти-ватта вся пулять манне. Сахал мар ҫыхнӑ умеккисене. Маттурсем, маттурсем, ваттисем те маттур. Кайран ӗҫтерем-ха. Юлташне ӗҫтерем-ха вара. Ик куҫ тулли ывӑлӑм, санӑн ҫын аллинчи пурнӑҫ пуҫланать. Турӑ сыхласа пытӑрах сана, чипер ҫӳре. Яшка ҫӑкӑр тӗлне тӗрӗс-тӗкел татӑлса килмелле пулсан, ывӑлӑм ҫӑкӑр ҫине касса пар-ха. Ӑна Турӑ кӗтессине кайса хупса киличчен. Ну, ывӑлӑм, паян салтака каятӑн, тӑван ҫӗршыва лайӑх сыхла, пире кӳрентерме ан пар, аҫу-аннӳ ятне ан яр. Акӑ сана, асаттесен, асаннесен ҫӗрӗ ҫинчи тӑпра, вӑл сана каялла киле тӗрӗс текен ҫавӑнса килме уле, тӑрӗ. Киле кайса киле вӑл. Ну, Ванюк, пӗр ҫавран юрӑ юрласа парар та ял юрласа ҫаврӑнар. А юрласа пар-ха, юрласа пар. Юрласа пар, Салтака ӑсататпӑр. Утас ҫулу такӑр пултӑр, ларас вырӑну ҫемҫе пултӑр. Сӗт ҫулӗпе кайса ҫу ҫулӗпе килмелле пултӑр. Аҫупа аннӳне манса ан кай, ял-йыша ан ман. Хыпар ярсах тӑр. Килес киле тӗрӗс-тӗкел ҫаврӑнса килмелле пултӑр. Сана ял-йышпа пӗрле уяв тӗлӗнче салтака ӑсататпӑр. Лайӑх кайса килме тур пиллетӗр. Ял-йыш ятне, чӑваш ятне ан яр, чысна ан ҫухат, тӗрӗс-тӗкел ҫаврӑнса ҫит. Туллипе кайса, туллипе пӗрле ҫӳремелле пултӑр. Уй-хапхи те эсӗ каялла таврӑнса киличчен ҫирӗп пулса самани кӑна лайӑх та лӑпкӑ пултӑр ӗнтӗ. Аннепе пӗрле ватӑлатпӑр та ӗнтӗ. Йывӑҫ та хӑрса пӗтет, ҫын та вилӗмсӗр пурӑнмасть. Ҫавӑнпа та ывӑлӑм пирӗн шӑтӑксене пуҫласа таптамашкӑн таса сывӑ ҫавӑнта кил. Турӑ пиллетӗр сана каялла киле ҫаврӑнса килмешкӗн. Паянтан сана хамӑртан уйӑратпӑр. Турӑ ҫырнӑ шӑпаран иртме ҫук. Турӑ ҫырнӑ шӑпаран айкка тарса та кайма ҫук. Ҫӳлти Турӑ ырлӑх парать, ҫӗр ҫинчи ҫӗр сыхлать. Кутамкка тени яланах тулли пултӑр, кутамкка тени яланах ҫирӗп пултӑр. Ларас пукану ларас вырӑну типӗ пултӑр, каяс ҫулу ҫу пултӑр, утас сукмаку ҫатма пек такӑр пултӑр. Аҫупа аннӳне хисеплесе пытарма каялла тур ҫавӑрса килтӗр сана ачам. Тӑшман тулли ан пул. Вӑй ҫук тесе намӑса ан кӗр. Улӑп вӑйне кӑтарт. Киле каялла лайӑх таврӑнса ҫаврӑнса килмелле пултӑр Илле, атя карпуз персе пӑх-ха. Ӳпне ӳксен таврӑнать теҫҫӗ, ӳпне ӳкмесен вара таврӑнмасть теҫҫӗ. Ҫӑмартине те кустарса пӑхтарар-ха. Ҫӑмарта ҫӗмӗрмесен таврӑнать теҫҫӗ, ҫӗмӗрсен вара... Ой, Ну, Тавтапуҫ ял-йыш мана ҫӗрме хисеп туса ӑсатса кӑларса янӑшӑн. Сирӗн ята ямӑп. Ял ятне умра тытӑп. Чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклӗп. Айда, Владимир, кала кӗвӗне. тухаҫҫӗ, ҫавни ҫумне каяҫҫӗ. Хӗрсем вӑййа тухаҫҫӗ, савни ҫумне каяҫҫӗ. Ай-яй-яй-яй-яй, ой-яй, хамӑр ҫулла ҫаратне ваттусенчен паллатпӑр, хам калаҫнӑ ачине каттусенчен паллатпӑр. Ай-яй-яй-яй-яй, ой-яй. Хура ҫулман лайӑх, хурҫӑ ҫава шуҫама, яшлӑхӑртан лайӑх, хурҫӑ куҫпа ырая. Ай-яй. Аппа, пирӗн киле. Атя килӗр, килӗр. Мӗнле пурӑнать? Сывлӑх сунатпӑр. Хӑвӑр мӗнле пурӑнать тарамана? Пирӗн мӑнукпа Нюксемне кӑнтӑрла ӗнер ӗҫме килсе кайнӑ терӗҫ-ши-ха? Килчӗҫ, килчӗҫ! Ванюш та килчӗ! Алюшпала Петюк та ҫитрӗҫ! Вара пӗчӗк Лизукпала Кӗтерук та килчӗҫ хыҫалтан. Аппа, йӗнӗ хыҫҫӑн тав сӑмахӗ калама пӗлчӗҫ-и? Пӗри калать, ӗни сӑтне пултӑр тет, тепӗр ачи калать, ҫуллӑ пултӑр тет, тепӗр хӗрачи калать, тепӗр ҫул тата пӑруласа патӑр. Ой, питӗ савӑнтӑм вара. Ара, ман алӑк умӗнче шыв сӑхурни пурччӗ витресемпеле. Вара пуҫларӗҫ пӗр-пӗринпе сапма, тек сапаҫҫӗ. Кӗтерукӑн кӗпи еткипе пулчӗ. Вара тин килелле чуптарчӗ. Килӗр, килӗр, ирте. Каҫ пултӑр. Эпир те килес терӗмӗр-ха, пурта куччӗ илсе килтӗмӗр-ха. Пирӗн хамӑр та ӗне паян ыран пӑруламалла та ӗне ырри мӗнле пӗҫермеллеччӗ ҫак аппа? Ӗне ыррине ӑна виҫӗ кун сӗте пуҫтарса пыратпӑр та тӑван ямалла мар, сӗтӗ хӑех тӑварлӑ. Вара кӑмакана вӗри кӑмакана лартатпӑр та чашӑкӗ хӗп-хӗрлӗ сап-сарса ларать. Вара не пулӗ, сивӗнсе ҫиме юрать. Тавах сире. Ӑнлантӑм. Пирӗн килес. Шанти пылӗкӗ чӗлхи карсеш тулли пултӑр. Сӗтелӗ ҫӑкӑр тӑварма пултӑр. Ялан ҫакӑн пек тӑвансемпе пуҫтарӑнса савӑнмалла пултӑр. Кӗр-кӗрлесе тӑтӑр кӗрекӗр. Ҫапла пултӑрччӗ. Ай-яй, кӳршӗсем ҫитеймесӗр юласран чут хӑратӑмӑр. Аякри тӑвансем пурте ҫитнӗ сире эпир те килес терӗмӗр. Ӗне пӑруланӑ ҫӗре ҫӑмартапа килес терӗмӗр. Хӑрушши ҫӑмарта пек ҫаврака пултӑр, пыран пултӑр. Эпӗ те ӗнтӗ купленсе килтӗм. Выльӑхӗ йышлӑ пултӑр терӗм. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Сирӗн ӗне мӗн тунӑ вара? Вӑкӑр-и, тына-и? Тына туса панӑ йӑмӑкӑм. Тына туни? Ай, тына тунӑ пулсан питӗ лайӑх-ҫке ман ывӑл кӑҫал уйрӑлса тухасшӑн. Ҫӗнӗ, ҫӗнӗ ҫурт тӑсӑлатнӑ та. Халь ҫавна пӑру илсе парасшӑн тынашка. Вара сирӗн ӗне питӗ лайӑх та, ҫав сирӗнне илсе парас тетпӗр. Ҫынна ан сутӑр, юрать. Пирӗн ӗне питӗ лайӑх. Халь виҫҫӗмӗш ҫеҫ пӑруланӑ, тӳрленсе ҫитнине ҫеҫ юрать ют ҫынна памастпӑр, тӑвансене паратпӑр. Калаҫрӑмӑр. Апат ҫиме лартӑмӑр-ха, ӗне ырри ҫитермелле пуль Ӗне ырри ҫитиччен, асатте, кӗл туса пар-ха пире. Эй, Турӑ, ырӑпа, ҫакӑ тин ҫеҫ ҫутта тухнӑ пӑруна пысӑк выльӑх пулса ӳсме ирӗк пар, сывлӑх, ырлӑх пар ӑна. Ҫула тухсассӑн вӗсен пӗр вӗҫӗ картара пултӑр, тепӗр вӗҫӗ уй-хирте пултӑр. Кӗр ҫитсессӗн картара кӗрлесе тӑччӑр. Ӗнине те сӗтлӗ, ҫуллӑ туса пар. Эпир вара кашни ҫулах пӑруламалла ту. Эпир вара сана кашни ҫулах ӗне ыррипе пӑтӑпа чӳк тӑватпӑр. Чӳк сана ҫырлах, ҫырлахсан. Халь ӗнтӗ пӗр пайне Хӗрӗм. Пӗр пайне хӗрсурта парам-ха, тепӗр пайне кил хуҫине хӗрсурта парам-ха. Хӗрӗм, халь эсӗ те пӑруна тухса парам, вот тухса чӳклен пӑруна. Юрать, анне. Халь ӗнтӗ аслашшӗ хӗр суда патӑн, халь тӑвансене ӗнерме ҫитермелле пуль, сӗрине ӗҫтер, эп ӗнене ҫитерем. Пыл сӑри, тутлӑ сӑра. Ӗҫтерем-ха пурне те. Ӗҫлесе пар-ха, ӗҫсе пар-ха. Ӗне питӗ ҫӑвас вӗсен, пирӗн хамӑр та. Вӗсен йӑхӗ питӗ лайӑх ӗне. Питӗ лайӑх. Ах, анне, пӑру патне кайса килтӗм, чуптурӑм. Пӗр татӑкне ыррине пуҫ ҫине хутӑм та каларӑм. Пуҫ сывлӑхлӑ пул терӗм. Тепӗр татӑкне вара ҫурӑм ҫине хуртӑм. Ҫурӑм сывлӑхлӑ пул терӗм. Тепӗр татӑкне вара хӗвре ҫине хутӑм. Халь вара пирӗн пӑрушши сывлӑхлах ӳсетпӗр-ха. Хӗрӗм, сӗт яшки те пӗҫернӗччӗ мар-и вара эпир? Ай, сейчас вӗри сӗт яшки Таварах-ха сире. Те ҫисе пӑхӑр ӗнтӗ. Те ҫисе пӑхӑр-ха Акӑ кунта сӗт яшки те тусанса пӑхӑр-ха пурте. Ачасемпе кӗсене чикӗр-ха, тӑваканччӗ, анамне тӑван килекенччӗ. Кӗсене, кӗсене. Акӑ сире Ая сӗт яшки питӗ тутлӑ, пӑтмаххи питӗ тутлӑ. Ҫисе пӑх-ха, ҫисе пӑх, питӗ тутлӑ питӗ. Питӗ пӗҫернӗ. Айтӑр-ха, тӑвансем, пӗре ҫавра юрӑ юрлар. Эх, аттен купӑсӗ пурччӗ. Атте хӑй чӗрӗ чух питӗ вӑйлӑ калатчӗ те. Атте купӑсне илсе тухам-ха, Микулай пичче. Бар, йӗкӗте бар. Юрламасан кӗреке иленекен пек юрлас, юрлас. Ҫапла юрламалла ӗнтӗ. Юрлап пыр-ха. Пуҫка тенӗ. Ваня, пуҫла-ха юрӑна. тав сире. Ӗҫетре, ҫиетре, вылятра, кулатра, пире хапӑл тӑватра. Хапӑл тӑватӑр пулсан виҫ утӑм малалла, хапӑл тумастӑр пулсан виҫ утӑм каялла. Ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ хӑта тӑхлачсем пире курма хапӑл-и? Хапӑл пулсан кайма пуҫ сире. Асӑннӑ кун тухаймарӑмӑр, тухнӑ кун ҫитеймерӗмӗр. Ҫулсем хура пулчӗҫ, лашисем ырхан пулчӗҫ, ачи-пӑчисем айван пулчӗҫ. Час килсе ҫитейменнишӗн пире айӑп тумастӑр-а? Айӑп тумасан тайма пуҫ сире. Хамӑр ялтан тухрӑмӑр та 77 ҫухрӑмлӑ ҫеҫенхире пырса кӗтӗмӗр. Ҫав 77 ҫухрӑмлӑ ҫеҫенхир варринче 77 ҫухрӑмлӑ тинӗс куртӑмӑр. Ҫапла-и? Ҫапла! Ҫав 77 ҫухрӑмлӑ тинӗс варринче 77 ҫухрӑмлӑ утрав пулчӗ. Ҫав утрав ҫинче ылтӑн юпа ларать, ылтӑн юпа ҫинче ылтӑн йӑва, ылтӑн йӑва ҫинче ылтӑн ҫӑмарта, ылтӑн ҫӑмарта ҫинче ылтӑн кӑвакал ларать. Суймас-и? Ылтӑн кӑвакал ҫӑварӗпе юрӑсем юрлать, ҫунаттипе алӑ ҫупса ларать. Ҫав кӑвакал тивлечӗпеле ҫакӑнта ыр ҫынсем патне хӗр илме килтӗмӗр те хапӑл туса кӗтсе илтӗмӗр пире. Хӗрне илсе кайиччен пӑхмаллаччӗ-ха, тен, шӑлсӑр карчӑк парса яраҫҫӗ пире. Ертсе кӑтартас сасси пур-и ун, ҫук-и ун? Мӗнле ҫынччӗ вӑл? Ӑҫта сирӗн хӗрӗр? Так. Аха. Хӑвӑртрах, хӑвӑртрах пирӗн каймалла, юрламалла, ташламалла. Хӗрне илсе килеҫҫӗ-ха, пӑхмаллаччӗ-ха. Ан хурлан, туй халӑхӗ, юрлӑр, савӑнӑр! чӑваш туйӗ хӑй ҫапла. Акӑ ӗнтӗ ак ҫапла, чӑваш туйӗ хӑй ҫапла. Ой, маттурсем, маттурсем, хӗрне илсе кайиччен ашшӗ-амӑшӗ пиллесе ярас теҫҫӗ. Ҫамрӑксем, тӑрӑр. Кунталла килӗр. Ашшӗпе амӑшӗ умне тӑрӑр. Уйхалӑхӗ, тарӑр. Хаклӑ хӗрӗм, хисеплӗ кӗрӳ, сире мӑшӑрланнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пыл пек пылак, чӑкӑт пек шурӑ, ҫӑкӑр пек тутлӑ пулӑр. Кӗрӳ, ҫемье ҫавӑрасси вӑл тринки-тринки сиксе ҫӳресси мар, вӑл питӗ яваплӑ ӗҫ. Мӗн каласшӑн унта сире тата? Атте, аннесен йӑлине ҫирӗп тытса пырӑр. Атя, савӑллӑ пулӑр, ҫӑкӑр-тӑварпа пурӑнса ирттермелле пулӑр, ваттисене хисеплӗр, аслисем каланине итлӗр, ҫамрӑксемпе туслӑ пурӑнӑр. Сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ вӑрӑм та такӑр пулӑр, ачасене лайӑх ҫитӗнтерсе ӳстермелле пултӑр. Хаклӑ кӑтартӑклӑ ачасем, тӑвансем, ҫамрӑксем, сире пурсӑра та ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Туй халӑхӗ, юрлӑр, кин туянтӑмӑр, савӑнӑр, ташлӑр, юрлӑр, кашни килӗнче. Ене касса илтӗр турӑ сӑтра сӑрта ҫӳреме, ене касса илтӗр турӑ сӑтра сӑрта ҫӳреме, савса илтӗм сарӑ хӗре туя туя ҫӳреме, савса илтӗм сарӑ хӗре туя туя ҫӳреме. Ай-яй-юк, ай-яй-юк, пирӗн ялта сарӑ ҫук, пирӗн ялта сарӑ ҫук, та тура ялта сарӑ ҫук. Чӑнах та тӗлӗнмелле вӑй, асамлӑх, ытарайми ҫепӗҫлӗх чӑваш халӑх юрри-кӗввинче, вӑййи-куллинче. Вӗсем кашни ҫыннӑн чун хавалне, кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеҫҫӗ. Ҫут тӗнчере пӗр-пӗринпе туслӑн, килӗштерсе пурӑнма хавхалантараҫҫӗ. Ырӑ йӑла-йӗркене ыррӑн тытса пурӑнар-и? Тӑван халӑх юррине итле-итле савӑнар-и тӑванӑмӑрсем? Хаклӑ куракансем, паянхи уявра Зинаида Алексеевнӑпа пӗр шухӑшлисене те тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. 27 ҫул каялла Зинаида Алексеевна Козловӑпа Светлана Григорьевна Лаврентьева тӑрӑшнипе Михаил Григорьевич Кондратьевпа Александр Аркадьевич Осипов хавхалантарнипе Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче фольклор уйрӑмӗ уҫӑлать. Ҫак уйрӑма 15 ҫул хушши Илья Аркадьевич Сакмаров ертсе пычӗ. Халӗ унӑн ӗҫне вара Людмила Валерьевна Петухова тӑсать. Мӗн фольклор уйрӑмӗ уҫӑлнӑранпах унта Ирина Федоровна Яковлева ырми-канми вӑй хурать. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ вӗҫленсе пынӑ май эсир туса пыракан пархатарлӑ ӗҫшӗн тав сӑмахӗ калама сире пурне те сцена ҫине чӗнесшӗн. Сире сӑмах паратпӑр, хаклӑ хӑнамӑрсем, тархасшӑн. Светлана Григорьевна тархасшӑн. Ку кӗтмен, кӗтмен япала пулчӗ эпӗ. Питӗ хумханса карӑм. Чӑнахах та эпир паян савӑнатпӑр. Ҫакӑн пысӑк залра фольклора юратакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Эпир ӗнтӗ музыка училищин преподавателӗсем те, Михаил Григорьевич Кондратьев пире ертсе пычӗ яланах. Эпӗ те халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче 34 ҫул ӗҫлерӗм фольклор енӗпе. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта юрлакан, ташлакан ҫынсенче паян питӗ киленсе, савӑнса итлесе лартӑмӑр. Малалла та пирӗн фольклор юхӑмӗ аталанса пытӑр. Нумай-нумай ҫын тата халӑх юрне юрлатӑр. Пысӑк тав пурне те. Тӑсса ярсан тӑван хут купӑсна, чун-чӗресем пӗрле чухне йӑпанччӑр, Тӑван ҫӗршыв ҫӗрне, ӗҫчен ҫынна сума суса ҫӗнӗ юрӑсем вӗҫсе саланччӑр. юрлатпӑр, ташлатпӑр, пӗрле вӗренетпӗр ҫав вӑхӑтра. Тавтапуҫ сире эсир пурришӗн, малалла тата ҫавӑн пекех пулассишӗн. Яланах пӗрле туслӑ пурӑнса ӗҫлесе чӑваша аталантарар малалла. Халӗ сире, тӑванӑмӑрсем, Пӗрле, пӗрле ташламалла, пӗрле. Ырӑ каҫ пултӑр, ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ куракансем. Эпир Элӗкрен Палинке халӑх фольклор ушкӑнӗ. Пире юрлама, ташлама фольклора вӗрентекенӗсем Зинаида Алексеевнӑпа Светлана Григорьевна пулчӗҫ. Ялан малтан эпир фольклорне ҫавӑн пек конкурссене килеттӗмӗрччӗ те, хитре юрлаттӑмӑрччӗ, ну хамӑр юрӑсене юрламан, композитор юрӑсем юрланӑ. Ку пире пӗҫерккӗ парса кӑларса яратчӗ. Хура куҫҫульпе киле макӑрса каяттӑмӑрччӗ. Мӗнле лайӑх юрларӑмӑр та кайӑпӑр, пире ҫапла ятлаҫса кӑларса ячӗҫ тесе. Ҫавсем юрлама вӗрентрӗҫ. Тата каран вара ӗнтӗ каларӗҫ, хамӑр енчи юрӑсене юрлӑр терӗҫ. Вӑт вара хамӑр енчи юрӑсене юрласан ӗнтӗ ҫӗршывӗпе ҫаврӑнтӑмӑр. Краснодар, Красноярск, Тюмень, Новосибирск, Коми, Мускав, Петербург, Волгоград, Таҫта та ҫитрӗмӗр, Германине те ҫитрӗмӗр. Тавтапуҫ сире пире ҫавӑн пек юрлама вӗрентрӗҫ, пире ҫавӑн пек ӗнтӗ мӗнле калас та, вӗрентрӗҫ. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Пасарта сӑмах калаймарӑм, халь калама пырӑр ирӗк. Тавтапуҫ сире, сан пек чыс тунӑшӑн. Ку сире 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 пуҫ тайса та ман сӑвап пултӑр сире пурне те. Татах ӗҫлес килет, татах пурӑнас килет. 70 ҫул вӑл маншӑн нимӗн те мар. Тата пурӑнасчӗ. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ тата эпи те Михаил Григорьевич Кондратьева каласшӑн тата Светлана Григорьевна Лаврентьевана. Вӗсем пулӑшман пулсан ҫакӑнта чӑваш юрри-ташши вӑл ҫав пек анлӑн та сарӑлман пулчӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире, фольклора аталантаракансем. Эсир ҫитӗнекен ӑрушӑн калама ҫук ырӑ ӗҫ туса пыратӑр. Халӗ вара хаклӑ хӑнасене сцена ҫинчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупса ӑсатса яратпӑр. Уява вара Канаш районӗнчен килнӗ Шевле фольклор ушкӑнӗ сцена ҫинче. Салам сӑмахӗсене Куславкка районӗнчен килсе ҫитнӗ Эткер фольклор ушкӑнӗ хӑйсен юрри-ташшипе ҫирӗплетет. тӑвансем сирӗн умӑрта. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, халӑх юрри-ташшине кӑмӑллакансем. Сире паян 22 фольклор ушкӑнӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Вӗсем республикӑн тӗрлӗ кӗтессисенчен килнӗ. Республикӑри халӑх пултарулӑх центрӗнче ӗҫлесе 49 фольклор ушкӑнӗ халӑх ята илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Тав сӑмахне Шупашкар районӗнчен килнӗ Шортан фольклор ушкӑнӗ юрӑпа ҫирӗплетет. Кӗтсе илер хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Шуртан фольклор ушкӑнӗ, Шупашкар районӗ. Халӗ сцена ҫине Етӗрне районӗнчи Сӑрьен ушкӑна чӗнетпӗр. Пур юрӑ-ташӑ килнӗ авалтан, хаваслӑ тата савӑк халӑхран ҫуралнӑ кӗвӗ янратма юрра е ташлама сиксе хуҫҫа ура. Юрлар, ташлар, чӑвашлӑха упрар, чӑваш чӗлхи янратӑр уҫҫӑн яр, ҫӗрҫыхӑну ӗмӗрсемпе тытар, ҫапла аваллӑха тытса пурнар. Сире Ҫӗнӗ Шупашкар хулин Теветкел фольклор ушкӑнӗ уяв ячӗпе саламлать! Ӗнтӗ килех тарар та пырах тарар. Ҫӗнӗ Шупашкар хулин Теветкел фольклор ушкӑнӗ пулчӗ сирӗн умӑрта. Хисеплӗрен те хисеплӗ. Юратнӑрана юратнӑ пирӗн фольклор ӑсчахӗсем Зинаида Алексеевна, Светлана Григорьевна тата Людмила Валерьевна. Сире ҫак ӑшӑ та хӑтлӑ уяв ячӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарти Теветкел халӑх фольклор ансамблӗ ӑшшӑн саламлать. Ҫак чӑваш халӑхӗн авалхи юрри-ташшисене, унӑн малашлӑхне ҫавӑн пек тата малалла илемлетсе туртса пыма ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх сунать. Уяв ячӗпе сире! Чӑваш ташши, юрри кӗтрет, чупса тухса ташлас килет. Тӑвансемпе пӗрле пулсан савӑннипе юрлас килет, тесе юрлать Каҫал тӑрӑхӗнчен килнӗ Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ куракансем! Ырӑ кун пултӑр, Зинаида Алексеевна! Эпир сире валли Каҫал тӑрӑхӗнчен питӗ пысӑк салам илсе килтӗмӗр. Ҫак салампа пӗрлех Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗ сире ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, сирӗнпе пирӗн яланах мухтанса, мӑнаҫланса сире юратса тӑмалла пултӑр. Тата Ҫӳлти Турӑ пире яланах пулӑшса сыхласа упратӑр. Зинаида Алексеевна, эсир тарават ҫын пулнине пӗлетпӗр эпир. Сирӗн сӗтел хушшинче яланах сӗтел ҫинче ҫӑкӑр-тӑвар пултӑр тата хӑнасене хӑналамалли кӑкшӑм парнелетпӗр сире. Чӑваш юрлатӑр, ташлатӑр тата йӑла-йӗркесене ан манӑр. Манмастпӑр, сирӗн тивӗҫ те пур ҫакӑнта, ҫак сцена ҫинче юрӑ-ташӑ чӑваш чӑваш юрри янрани. Каҫал тӑрӑхӗнчен килнӗ Шурӑмпуҫ фольклор ушкӑнӗ пулчӗ сирӗн умӑрта. Паян уяв, чӑваш уявӗ, янра эс юррӑмҫӑм янра, тавралӑха халь юхтӑр юрӑ, шӑрантӑр, вӗҫтӗр аякка. Сцена ҫине Шупашкар районӗнчен Кӑмӑл фольклор ушкӑнне чӗнетпӗр, тархасшӑн. ҫемье ушкӑнӗ, Шупашкар районӗ. Хаклӑ тусӑмӑрсем, сире пурне те паянхи уява хутшӑнакансене, куракансене ҫав тери пысӑк тав тӑватпӑр.